Эфирге республика гоннорын көрегөт студияга Александра Черноградская өлелибин. Бучаска. Өрес сола арылла легене музыка тақсыбы болан турар. Музыка көңілі соқ тақсыбыттар ыстыраптан ықтыры. Таттағы түрде сылын ұрғой қылағығыр өренер қолыр сөбілер құтығыниктарын қартынатын түктен ұрғой дұр көрегі тұллар. Бұйыл сәтті он иккелі кейді. Қаңыла сұлығын үктемігір әтте сон беріс класы олаттырғар өз күннәғ байынынай өрек ұтылынна. Өрес сола арылылығына музыка тақсы бабулан тұрар. Транспорт министерцеті әйтіндерінен музыка көңілі соқ тақсы бұттар ұстыраптан ұқтыра. Ол құрдық беддейлән жон үз тұғыншыттан 5 тұғыншыға дере, доғынастақтар хүдбәттен 5 тұғыншыға дере, онтон юридическі хередер сөз тұғыншыттан 1 миллион сол кобайға дере ұстыраптан ұқтыра. Білігін өреске өрәқтерге көйлерге музыкырылан тұран әрерін әтерлер. Оларын музыка тақсар бабулағын ханаталар. Ил түмәңгі сир байын қосты оғынға үлі тұрғын көрдерейтін тұла ағағас істей болы. Мұннаға сир сыйын ғыларығар, айылға ресурсаларығар, онына экологияға сескемететі мірсідәтілі Андрей Находкин салайды. Депутаттар бұсала республика сайдыйтығар, бюджет қаңағынығар, айылға қырыстабылығар солталаған ұян тұран сыты қалғалары көрдедер. Чуылан геология бүгінгі тұрғын ұрыттылар, сирден қостынар байы қайдақ туғанары жүрлестілер, етеніне тұтағы етігілары ағастық көрдедер. Нәхелектер бітен скважиналар мен өе рас ұнан қатшы едем бұл. Оғы бұд, үтчаппы өт, оңды нәхеленді дұру еді. Манна мен бігі әпті болғымтын ұғырар кәмік әлі. Үтжік бағар бұ күрдің үбіләйін орын-орынығар тұрбата. Ол бүгін әмек өйінді. Оны бігі мен үлтімен өттіптен Индикатин бу сударсны программа киллерен үбүлэһинин күһүрдүүгө үлөлөктөк битти. Сурыё быһытынан Сирбайын Костан тохныры бу бакка экология төрөт олоктоо жон серге алырыгар билигин экологический вопрос нааты деп турар. Нюрба районун Антоновка бөйлегеттен 10 километр дәх күндәгә бәдендик кеһә балыксыттар тимир көлләре алҗанан көмәкәрдүләрнең туһынан эйтендәге кирбит. Үз балыксыт эпи тилимләрен көрә баран-бараннар массыналары соботтан макка бир кеһләре дәребенәгә көмәкәрдү сатый турым бут. Балыксыттар кеһләрен бир часкәрәгә кәтәһәсә таң баран 112 нөмергә эриергә көһәлле биттәр. Мисәтигәр бөһер сулыс бөлеһәттәре тиен балыксыттар бөһән бөһәлеккә агылбыттар. Сыл сағалан ұйғыттан балтара тұғыншы кәріңе ұл ие қапыталын оғылар өрехтерін төлірге туғандылар. Төлі бір опсай кәме 99 миллион сол кубайға тәңнесті. Ие қапыталын көметінен түріп бүттір оғы ұхуяның, оскола, орто, үрдік өрехтері, маны тағынан күруғықтары, масыны ұйтарға курыстары төліқтерін сөп. Қапыталы оғы өз сағын толбыт әріп олағына туғандылар. Бүгін Қомсомол төріттәмік күні 1910-ға сылаққа 6-ні үйірбе 9 күнігер, робочы онына бағына үтчат сойуғын бүтін расыя тағы маңдығы сиегер, 1924 ғылаққа Ленинскей, онтон 1926 ғылаққа бүтін союстағы болбыт үтчат расыя тағы қомунисту сойуға тәрелебіді. Онтон 1921 сылаққа мұсыстарға сақа Қомсомола тәрелебіді. Қораттағы комитеті Александр Кугаевскай салай бұда. Ара сыларға Қомсомол ата олар есылжы бұта әрәрі самай сүріне әдәрі чатыкытта үліға Олыз Улақан Султаны ұңғыр бұта. Тыс ергер культура ләхеттері тибеттер бұғы алғаны бұғарар тұғыттан 2-тіңші үрбе 5 сыл 90-ні басы көніттен земскай культура ләхеттеден федеральны тұсқол олыққа кереғі. Сақа сірі онына күттіға онына үйінер сылға 11 культура ләхетті бөйіліктерге барыға. Бұ федеральны тұсқолға сағыттан тұтылуға суық ұрты онына үрдігеректі культура ләхетті қапсыға. Кені 5 сыл тыс ергерләтіғана 2 миллион сол кобай ұлыға. Икки тыгынча сүрүбес сылга беге 11 үлэхете белемнен итек тахпыт. Онна барта хүлбә 2 миллион көрүлүнне. Икки тыгынча тут сылгадылы беге сылайы квота бутын әлбәтәммит. 296-та 300 чака кеһе не буланнан олурбут. Федот Симонович Аргунов атынан татты тағы оғы искусатын осколатта ұлыс алта өреған кәхітігар филиалары үләлер. Түрді сылын ұрғы қылағығар өренер ғолыр, сөбілер құты оғыниктарын қартынатын өтіктен ұрғы дұр күректірі бар. Бұйыл сәтті 12 үлекерін тірәхін сылаты кәңген сайдан ерін бәлетелер.
Leonardo da Vinci, Rafael Picasso hırtınaların kodohunyu kerebaratta katılığın kistirenlerin arayın bağırır. Andoydu çulu emnilerin tabırının oğlar kıtta tayırga kolonulur. Giorgio Morandi hırtınatın rüda vutum natür mort живопис. Кини живописец, график, он нам покой, спокойствие, безмятежность, бетгер, он на хартинатын корор киеге берер, кудук омбудам, то новый магический стиль девку. Раз такой фон руйдавдым, он тон уже фруктор гакирбиты. Мин у хартины сибили, он тон эти Пабло Пикассо и чубай стиля, хайган курдук, чубай это круйдур, мисан авар. Ederken kodohunyuklar ulu masterdır ülelerin ütüktellere, coğurların, satabılların sayınlarılargar olus nadalak. Anardas kraskırın da bulkuyen ara süngü tahari, ügü süleni, tübügü ereyer. Oğalarga bisiye donarı bud. Bibliotekalar kıttal ile bit, elbakti kinigeni köre bit. Ona terapütler oğa uçutal bolamıd. Kıra oğalarga kanlık kartına bararın, barsarın, талабыт. Үксе ого бу импрессионизм. Кайыска тигер элбах үлелер киттер. Бе бит улукта кудогуниктар биттен бастыкка профессиональный кудогуник бит Иван Васильевич Попов үлете бар. Мантагнан нучча кудогуниктарын үлелер ме киттер. Онна техниканы тутту, ола бетер гуаш болдун, масляны краскалар болдунлар, акварель, карандаш, ток бар техника бар та тутулду. Онон болганы бүгүнкү күнгө биге андай do kartinne galeriyaların bartın keriddi bit. Kodohunyuklar bılır bılır gıttan kopyalarından yörnellere. Onluk oyulur cühünlü riskustu av ofsay brabalaların sokuanların onna nimaların bahalılara. Gürekka kıttı bıta olar ülelir kemnergar ulu masterdarttan elbaqka yöremit boluq tahtar den erene bit. Vera Matveyeva, Stepan Tastırav, Saha Televideniyete, Tatta. Билюлу хугар психологическая кинтерилен үлелебите буйыл сүрбесыла. Манна опсая 4 үлехет хебедиссей 2 психолог онна 1 социальный педагог үлелер. Уйлго лехеттере сылаксын социальный эггега жонго сергега элбек үлени деталлар. Итенне анал жайга кыттыны ыласылжар улаттарга жонноругар аймактарыгар психологическая көмөң ороллар. Онтон билген күһүңгү каникул кемигер оголор ганаллах бир неделедеги психологическая көмөнү деталлар. Манна күнайы ончалыгы келе жактан аллар. Эй, бу көңүл каникул кемигер. 5 күнү буга кыргыларга алын сөйөк өрнөчтөргө, оны подросток оголорго жарктары сылайы ытабыт. Окурдук бүгүн бу бихеха, Эбуру рисование наводнение психологтор оголорго жаргыты туралар. Бу Эбурундан жарктанган оголору оскутар. Сайыннарар, воображениеларын сайыннарар, уйрак чепперинген иттен салай бұттарын салаларын тахарар. Бүтін Россия тағы «Смотри» әтті Россия күрек бәхес үбілейді сезонығар видеороликтары лыг салғандар. Бүгін күнгі дойду 59 әргейін иттен олы хигер Донецкай, онна Луганскай Народный Республикалерттен 270 хетті хаяпқа келбет. Бұ сезон аға дойду олу серетігер күйі ағуғансылығар ананар. Күрекқа күттарға 3 минуттен әлбәға суық беремелек видеоустан Рутюб видеопорталға келерілектәқ. Күрек сүрін сұрғынан оғыларған Аллах Брайы көметінен дойду историятын, культуратын, онны үгестерін үйрәті, ара сіргейін оғылыра саңа доғытырдың ұлларын сетихи болар. Осқоларғы бұйыл үйрек жылыттан олыққа сіректтәғ болып, төріттірі онны аға дойдуны көмізгүргі білімнені программаттың етінен 7-11 слас олаттарғар қаңылас ұлғын өктемігер үскіннәғ байынай үйрек ұтылынна. Сихили Уйбаны Гурап кепсир. Төрәбі дөйдуға бірінелі ғытчаттары итан тағары бұп бұрығығығыр, панкрати шадырын атынан өкте мартос құлатығыр, бұл арна ғылы барар. Бастығы чәпір бүтітігір байынна үзбордары ғыталар. Педагогическе үлі бетіріне үйен ара кәміне оғылыры байынна жиялаға ғойбұт Сергей Андреев, маңығыз бордары тірейінік пыта бұлырын бүйен сылын толбұт. Энче 972 хыллаха байынрыгынан ананан келбитим. Это он ишла ха токсус кластеры байны сборду кулдатыга кандыр сөйли памятник аныгар үс конуктах байны сбор дени путым он тугабыт бу булырын беген сылын толла он онтан кенди кулуска
oskolandan ulus oskolorun barıtı münyen yeter bol bu put onluk praktika ki biter hatta ondan armiyetten kel bit olur bu nar mahtanalar ete rut minyere bit olurum ce bu bihi barıtın bilen diyi bite bit bit armiye olak çepçeketi kulur balatı bit onun mahtal bahı ve onu mihat yedeller ete Uzbor kemigar fizkultura çutallara oskolağır dütten oluran uvalatları bayinne cihalağı yürepitler. Oskola tas onu iyi söktüğür anancarıkta bittir, takay bittir. Волаттыр күнайы стройна хамыга АК-74 калашныгы автоматы ыгы кумуюга кимишеске атакаттан көмүскенеге байына жылы төрөйтегер үрөмөттөр эттерин синнерин арчий биттер анал байына жыйы кыттылатырын кытта көрсөбүттөр Биги бу байына избордарга хаттис класс алар тоҗаллар а мен бәем эми хаттис классын жабын бесилим дем беске алым а биги манна Günay, doktor marşırovka beremden evit, avtomat razbor kata, azıka, tardını, martın kar büküp olu. Onunla köyün ayet, Snejni Bars kürahtiyelere kıttavit, Aralahtik, onunla Andrey Pirtuzov kürahtiyelere kıttavit. Onunla inikige min ulaşan Aralahpin bu oğlardan военне патриотическое үле әттүнән үрдүк сиделәхтерен әрләхпин. Маннагыз бордар улатларга ие дойдуну таптырга, кырыстырга, ванны көмүскүргә, өйдөрүнән санааларынан әткан өттүнән сайдыларынан толыру белән булалларгыр төһи булар. Бары биргә бире сомага команда булалларгыр түмер. Уйбан югурап, сөйдә тарап, сахатилинете хаңасуга. Менге хаңалас улугар Иван Романоватнын төктөр орто школатын эхинен дзюдо оскулата бүтүн Россиядагы проект үлетин сагалата. Бу тесирин оскулаларыгар ан бастыгынан сонун сагалаһынан киллерер камсаһын осторияга кетбит беле түгене болла. Оскулага уопсая 36 жарыктанар. Олордон 19 веренетчи оскул интернетигер олорун күннете утумнахтык жарыктаналар. Тренернен Сахар Республикатынын үрегаритин туйгуна Валерий Герасимов үлетин сагалабыт. Саңа сонун проект Олорын жету спорт көрүнгөр үрөтүгө онна бой-бой искусствага угуян ытчаты эткан өй сана майгы сигилеттен итиге тухайыллар. Бегеттен тегер бите тарханына жемит хөбөлөһмит. Арас вариантырдан көрбөппүт. Онту популана бу төктөргө интернет пара өттемит беге район тугал халтаты тасаммыт кепсетеммит район халтата Дмитрий Иванович өйөн бу интернет манна төктөргө оңрук көптен хөлөшпөтө оннуттан анна хорох техническа моменттерин оснащениятын кырарымонун инчагын хөлөшпөтө оннуттан бу кырарыгдын күдүк бүгүн арайдыбыт хөл бу сорок путтен бу зрелищная группа бу өрүшүм ортор беге райондан бетер бу хайсхана айнерге Mana künün sonunda mutlu bir gün, anıgız efirga, görüşürüz kaderi.